皆さんこんにちは、じゅんです。突然ですが新コーナーリンゴルフニュース、はい、この時間は今までのこうラウンド動画だったりとかエンタメ系のコンテンツとは違って、まあ、よりこうメディアっぽいプロフェッショナルな、まあ、グローバルなコンテンツをお届けしていきたいと思っています。急遽考えたので概要はちょっとふわっとしているんですけどもお許しください。では早速リンゴルフニュース第1弾として9月10日から13日に行われるアナインスピレーションの畑岡奈紗選手と渋野日向子選手の記者会見動画を入手しました。実はオーナーの竹内さんがですね、現地で取材しようと思ってメディアパスをもらえるようにずっと交渉していたんですけども、まあ、ちょっとやっぱりコロナの影響で取材に関しては NG になってしまいました。しかし記者会見の動画はですね、まあ、使っていいよと USLPGA の広報部から許可をいただくことができました。はい、まあ、実際に USLPGA からの回答文はここに記載しておきます。会見はですね Zoom によって行われるそうです。今回は畑岡奈紗選手そして明日は渋野日向子選手の会見の様子をリンゴルフのチャンネルで公開しようと思います。改めてアナインスピレーションについておさらいしていきたいと思うんですけども、アナインスピレーションは通常男女のプロゴルフトーナメントの最初のメジャートーナメントです。最大の特徴は優勝者による18番グリーン横の池ポピーポンドにダイブする、また優勝者がバスローブを着てこうトロフィーを掲げるということです。マスターズとともにメジャートーナメントとしては主催コースが毎年固定されています。コースはアメリカのミッションヒルズカントリークラブです。今年は、コロナウイルス防止の観点から、まあ、無観客で行われるそうです。ということでですね、まずは畑岡奈紗選手の記者会見動画を、ご覧いただきたいと思います。現地時間8日の、午前11時30分に行われた、取れたてほやほやの動画です。どうぞ。おいで。All right. Welcome inside the virtual media center here at the ANA Inspiration. A few housekeeping things for everyone. We ask that you do keep yourself muted until we open it up for questions. We will start off with a couple English questions for NASA, and then I will be able to throw it to the reporters on Zoom. If you would like to ask NASA a question, you can utilize the chat function, and I'm going to call on you by your initials on your side avatar there. So if you could utilize the chat function, that would be great. So when we open it up, I'll be sure to call on you when to ask. So with that slight housekeeping out of the way, I'm happy to welcome three-time LPGA Tour winner, NASA Hataoka and Rolex Rankings number 7. NASA, how are you doing today? 今日はまだ練習してないんですけど、初めて、今年初めての、2回目のメジャーが、まあ、アメリカでは初めてなのでそれがまあ始まるのはすごく楽しみな気持ちです。 I'm doing well. I haven't practiced yet today, but looking forward to the second major of the season. After having quite the break from the LPGA Tour, we had another quick one right after the Walmart NWA Championship. What did you do during your time last week to prepare for this week in Palm Springs? まあ、3週間久々の試合をして、その試合の中で感じた課題だったりとか、まあ、やってみたいことを短い期間の中で先週はまあいろいろ練習できたかなと思います。 Yeah, so it was a long break after the three tournaments starting in Scotland and I found some things that I need to work on, so that's what I practiced last week. What are some of the things that you worked on?一番はショートゲームが特にスコットランドで2試合やってすごくああいう風の中でパーを拾っていくのはやっぱりショートゲームがすごく大事だなと思ったのでそこの修正点を、まあ、一番メインでは練習しました。
Mainly my short game, especially after playing under the windy conditions in Scotland. I thought I needed some work on getting up and down on a lot of shots. You've had a top 30 finish in the last tournament that we had. How have you felt about your game as of late as you started to prepare for this week's major?今週、アーカンソートップ30でしたけど、今どんな気持ちの調子。今週、アーカンソーはすごく思い出のある大会で、優勝してるので、なんか30位以内だったっていうのはちょっと残念な気持ちはあったんですけど、徐々にこう試合感を取り戻して、調子を上げていければいいかなと思います。まだ今週もそんなに調子が良いわけじゃないので、今日と明日でうまく調整できればいいなと思ってます。Arkansas was definitely a memorable tournament for me, especially having won my first LPGA tournament. But the top 30 finish was a little bit disappointing. But the season is just started again, and just want to get into my tournament performance mode. I feel pretty confident. Feel good right now, so I'm looking forward to it. Awesome. There is a lot different this year here in Palm Springs. I bet you might have noticed how 18 looks and how there's no grandstands around anywhere. What have you thought of some of the changes for this year? 今年変わったことは、まあ、一番は天候が、気温がすごく高くて、空港に着いた時すごくびっくりしたんですけど、あとはまあコースのコンディションとしては、フェアウェイが意外と柔らかいので、なかなか転がってくれなくて距離が残るホールが多いのかなと思うんですけど、グリーンも若干まだ今まで例年に比べると柔らかい感じはするんですけど、まあ、グリーンのスピードは速いので、そうですね、まあ、長いクラブになった時はそれでもやっぱ手前から攻めていかないといけないのかなと思っています。 Weather was obviously the most surprising thing this week. When I landed at the airport, it was incredibly hot. In terms of the golf course, feels like compared to normal, the course is a little bit softer. And so my second shots, it seems like I might have a longer club in my hand. The green feels a little softer as well, but it is fast. If I have a long iron or long shots for my approach to the green, I'll make sure to keep it in front of the pin. Awesome. Nasa, one of the things you just talked about is the heat is definitely different this year. What are some of the strategies that you and your caddy have talked about to kind of get through the heat this week? 暑さ対策は、そうですね。まあ、なるべく日傘を使ったりとか、氷のを使って、まあ、日差しをなるべく避けてプレーすることですかね。Sun umbrella, and using ice bag and trying to stay away from the sun as much as possible. Will you, your caddy, be taking a cart at all or walking it? 試合中は多分キャディは担ぎたいって言ってるんで。そうですね、まあ、ちょっと心配ですけど説得するかもしれないです。そのカート使おうっていうのが。 During the tournament, my caddy said he'll carry the bag instead of using the cart, but I might have to convince him to think otherwise. I agree, it's going to get kind of hot. One last question for me, and then I'll open it up to everyone else. If you do have the chance to leap into Poppy's Pond for the first time this week, what kind of jump would you do into the pond? 優勝して池にジャンプするとき、どんなジャンプ？どんなジャンプ？どんなジャンプかな？いや、でも、こんだけ暑いんで入りたい気持ちはすごく山々なんで、もう、すごい大きいジャンプをすると思います。Well, it's obviously very hot, so I definitely want to looking forward to the jump if I have a chance. But I think it might be a big jump into the pond. Big jump. I like that. With that, we will open it up to the reporters on the Zoom call. Whoever would like to go first, by all means, if you have a question for NASA, go for it.
just make sure to unmute yourself. I can also help unmute as well. Ooh, I hear noises. If you would like to ask a question, feel free.質問あれば、お願いします。あ、ないかな。質問ないかもしれない。あ、すいません。あ、大丈夫です。聞こえますか？はい、お願いします。あ、日刊スポーツの高田と言います。お疲れ様です。お疲れ様です。この大会っていうのは、他のメジャーの大会と比べて、どういうところが難しくて、どういうふうに、攻略していきたいっていうような思いがあるんでしょうか？まあ、コースの印象自体はそんなに悪くないんですけど、やっぱり普段の、試合と比べて、グリーン、ラフがすごく長くなってたりとか、あとは、まあ、グリーンがいつも硬い印象なので、まだこう今週の火曜日の時点ではそんなに普段よりは硬くないんですけど、まあ、この暑さとかもあって、徐々に週末にかけて多分硬くなっていくので、そのグリーン上の硬さと、あとはラフの長さが一番ポイントかなとは思います。改めてこの大会の目標っていうと、順位であったりとか、はい、そういうのを聞かせていただきたいんですが。そうですね、今の自分の調子だと、まずは予選を通るっていうことになるんですけど、予選通った後はもうどんどん上を目指してやるだけかなと思ってます。わかりました、ありがとうございます。 All right, thank you. We can continue with questions if anyone else has any as well. 片岡プロ、おはようございます。おはようございます。こちら、朝なんで、おはようございます。おはようございます。日本にいると、その現地の その暑さの その度合いというか、ものすごい暑いという報道を受けているんですけど、はい、高川プロが経験する暑さとしてはやっぱり最大級というか、どのぐらいになって。そうですね、40度超えっていうのがなかなかなくて、多分今までで、アマチュアの時に行ったオーストラリア以来のこの40度超えなので、今まででトップ2に入る暑さじゃないかなと思います。先ほどその対策の方はインタビューでおっしゃってましたけど、はい、やっぱりもうそこもやっぱり今週の大きなこう課題というか、うまくこう暑さをこう回避するのっていうのも一つの重要なキーポイントというふうに考えてらっしゃいます。そうですね、最低でも5時間6時間ぐらいやっぱ外でするスポーツなので、少しでもこう日差しを避けたりして、うまく18ホール集中してプレーできればいいなと思います。ありがとうございました、よろしくお願いします。 All right. お疲れ様です。お疲れ様です。その今おっしゃってた暑さなんですけれども、はい、それはなんかこうすごい乾いた川、こう湿気がない暑さなんですか、それともなんかむちゃくちゃその何ですかね、湿った暑さなんですか、どういう暑さなんでしょうか。先週フロリダにいたんですので、そこもやっぱり暑かったんですけど、フロリダに比べてはこう湿気が少なくて、そんなにこうジメジメするような感じではないんですけど、本当に暑い、ただただ暑いっていう感じですね。じゃあこうすごい乾いた暑さだと、本当に午前と午後でもそのコースコンディションっていうのがこう結構変わってきそうかなっていうのはありますか。そうですね、乾燥はしてるので、朝一だと逆にこう芝がダメにならないように多分水をすごく撒いてて、フェアウェイとかもあまり転がりにくいかなっていうのは昨日朝一練習ラウンドして感じたので、午後の方がどちらかというと、フェアウェイがこう締まって、セカンド以降の距離も若干朝と
午後スタートでは変わってくるのかなと思います。ありがとうございました。ありがとうございます。他に大丈夫ですか。 Once again, if you have any questions for NASA, just make sure to unmute yourself. 田岡プロ、お疲れ様です。アルマネットとパクワです。お疲れ様です。すいません、先ほどキャディさんの件お話しされてたと思うんですけれども、はい。キャディさんご本人は大丈夫というお話なんでしょうか。その担ぎで行くということに関しては。そうですね。まあ先週のオフウィークの時にそのカートが使えるっていうのがメールが来て、それでまあ少しまあ話というか LINE で連絡はして、まあ、練習ラウンドの時はカート使おうねっていう話をしてて、まあ、試合では多分使わないかなっていうのはその時では言ってたんですけど、まあ、この規定からの、まあ、想像以上の暑さだったので、まあ、もう一度こう話をして本当に担いだ方がいいのか、まあ、カートだとどうしても私が試合中は乗れなかったりして、まあ、いつもとこうリズムが変わったりとかしたりとか、まあ、カートをグリーンの先に回したりしてこう意外と時間がかかるのかなっていうのもあったりするので、まあ、もう一回話し合って決めたいなと思います。その暑さに関してすいません、もう一つお聞きしたいんですが、はい、その5時間6時間ずっと暑さの中にいるっていうところで、まあ、先ほど日傘とか氷嚢っていう話はあったんですけれども、はい、例えばスイング中とかに暑さで影響を受けるようなことってあったりするものなんですか。僕らにもちょっと想像できない暑さなものでお聞きしてるんですが。そうですね、スイング中ではそんなに影響はないんですけど、まあ、唯一言えるのは結構日差しが強くて、まあ、太陽の向きによってはちょっとこうピンが見えにくかったりとか、落ち場所が眩しかったりするので、まあ、サングラスとかもいつもつけてますけどより必要になるのかなっていうところはありますね。わかりました。ありがとうございます。Once again, if there are any questions for NASA, please remember to unmute yourself. If not, I think that will wrap it up for us, NASA. NASA, thank you so much for coming in. Thank you. ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしています。バイバーイ。